Ku mazina nitwa Nzokurishaka Ramadhani. Ndi umwe kumbure mu bari barahungiye muri 2015 mu gihugu ca Tanzania. Ndi umwe kaze twiyunge yasanze ku mutumba co kimwe n'abantu 35, hanyuma dusa ko twoja mu nyigisho kugira ngo dushinge umugambi. Abo ni abenegihugu bo mu ntara ya Buhumuza bahungutse bava mu bihugu 10, aha tukavuga nka Tanzania, Kenya, Mozambique, Zambi, Uganda, u Rwanda n'ibindi. Hari mu kiganiro cari catunganijwe n'ishirahamwe mpuzamakungu HCR, kikaba caciye ikibiriraho ku mbuga ngurukanabumenyi ca HCR. Hakaba hari kuri wa gatatu igenekerezo rya 29 Ndamukiza umwaka w'2026. Musitantera komine Butihinda, Dukundane Karine Berize, ari nayo yakiriye abahungutse benshi, yamenyeshe ko iyo umuntu ahungutse afashwa mu vya nkenerwa, atibagiye ko baja mu mashirahamwe n'amakoperative maze bagakora bakiteza imbere. Abo benegihugu bakaba bahuriye kuri stade Umuco mu gisagara ca Muyinga. Afashe ijambo Mugenyi Rehema, umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Buhumuza mu vyajejwe harimwo amategeko, ari nawe ndetse yari yaserukiye muri ivyo bikorwa, buramatari w'intara ya Buhumuza yashimiye abarongoye HCR kubona biyumviriye gutunganya ico kiganiro muri iyo ntara. Yibukije abakiri mu buhungiro ko igihugu c'u Burundi ari cabo, acagira ko abasaba guhunguka bacubake mu ntumbero yo gushira mu ngiro imbonakazoza y'u Burundi, igihugu cifashe mu mwaka w'2040, igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060. Nk'uko nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu yama yabisemereye, avuga ati turi kumwe twese birashoboka. Rero kugira tube kumwe nuko n'abari hanze y'igihugu baza kugira ngo ingufu zacu zose zije hamwe kugira ngo igihugu cyacu tugihagararire. Nayo Nestor Bimenyimana ajejwe ibikorwa byo gutahukana no gusubiza mu buzima busanzwe abatahuka muri HCR, afatiye ku kivugo cy'uwo munsi, yasabye abahunguka bose ko ari vyiza ko bokwama baja mu mashirahamwe no mu makoperative kugira ngo biteze imbere. Nayo uwari yaserukiye umuyobozi mukuru wa Anacope mu Burundi, Nzotuma Cyprien, yasiguye akamaro ko kuja mu makoperative afatiye kuri Anacope. Muri ico kiganiro abahungutse baronse akanya ko gushingira intahe bagenzi babo bakiri hanze mu buhungiro ingene bakiriwe, banababwira ko bashikiye mu mashirahamwe, aha twovuga nk'abafashijwe biciye mu mugambi Twiyunge. Abo bakamenyesha ko bakora imyuga y'uburimyi, ubworozi, gushona, kudandaza n'ibindi. Bakaba bose bahamagara bagenzi babo bakiri mu buhungiro kuza mu gihugu cabibarutse. Turatumiriye rero bene wacu bose bakiri hanze ko boza tugafashanya uwo mugambi badasigaye inyuma, ego. Mu gihe abakiri mu buhungiro bashikirije ko bagifise amakenga ku mutekano wabo igihe bohunguka, Nestor Bimenyimana ajejwe ibikorwa byo guhungura hamwe no gusubiza mu buzima busanzwe abahungutse muri HCR, yabamenyesheje ko umutekano hari mu Burundi, ati ntihagire usubira kuba kivutu, acamenyesha ko Burundi ari nyabagendwa. Nagomba rero ndabamenyeshe, kandi noneho namwe murabizi ko igihugu c'u Burundi kiri mu mahoro n'umutekano mu mpande zine zose z'igihugu. Aho ndazi ntawo duhinyuza, kuko n'amakungu n'abaza mu Burundi muravyibonera. Erega mwama muza mu Burundi mukigira amahoro, mugatembera, mukava muri nord mugashika muri sud, hama mukisubira mu vyo murimo. Abenshi twama twahuye muri circulation, kandi nta ngorane kweri, eka nta ngorane. Muraza mukitemberera, mukisubirira iyo mwari, nta kibazo, fine. Mugabo mugende muvuga ivyo mwabonye, muvuga ivyo mwabonye, ntimuvuge ivyo mwumva ku ma réseaux sociaux, ntimuvuge ivyo mwumva. Uyu mwubahwa rero nyamba akiri ku murongo, yumve ko iyo turiko turavuga iterambere tuba turiko tuvuga inyishu zirama ku Barundi bahungutse n'abakiri mu buhungiro. Inyishu zirama si ukubabwira ngo muraguma mu buhungiro ngo kubera ngo wumvise ngo ku mutumba munaka ngo umuntu ngo yagize isanganya yapfuye, abashaka kuvyita ukundi bagaca bavyitiranya ngo yanizwe, yishwe. Si uko. Tubasabe muze mukurikirana ibivugwa by'ukuri mu gihugu. Muganire Hema yari yaserukiye buramatari, akaba ariwe yasozereye ivyo bikorwa, asaba nawe nyene gukura amakenga baze nabo nyene bashobore gutera mu iterambere. Biteze imbere na cane cane mbere biciye mu mashirahamwe n'amakoperative yo ku mitumba. Ico kiganiro kikaba catunganije ku kivugo kigira kiti: "Tubake amashirahamwe ashigikira abahungutse kandi abakura mu bukene." Sasa.